moni nde kubwerera ku China mwachangu nkhani ya bambo uyu ati dzina lake Liu Liange kandi Liange muona mene mutalitchulire koma anali munthu wa position ya pamwamba kwambiri. Ata anabadwa chaka cha 1961 ku China ko anapeza kuti anakwatira mzimayu olemera kwambiri ochita bwino kwambiri nde mzimayu amamuthandiza kupeza ma promotion kutani mkazi wake anaberekerana naye ana nkuzapezeka kuti chifukwa choti chachithandizo chimene chocho anakwera msanga kuntchito mpaka na kufika poti anapeza position yokhala CEO wa China Import and Export kena kumpaka anamukweza kukhala president wa Bank of China. Ndi anali anthu onena kuti anthu eti ndi munthawi yake mene zikumaoneka kuti zochitika amapezeka kuti amazembetsa ndalama kupereka maloni kwa anthu onena kuti akudziwa kunena kuti zimpanga benefit yeyo kuti azilandira ma bribe komanso kumapasa anthu ntchito zokondera osati kupereka ntchito zolongosoka kuti poti anthu angoti akuidziwa ntchitoyo. Ndi maiko ena paja zinthu ngati zimenezo sachita tolerate amakusiyana amakuonererani kena kwa madzatani amadzachita anthu acha take down. Akuti Liu uyu walandira ma bribe ndalama zokwana $17 million ndalama yonena kuti ma bribe amene wonso anapangaso affect economy yawo inasokoneza economy pena pake. Ndi anthu ngati awawa samasiyayi amakhala kuwafufuza kenako alimbana nawo mpaka nawo atani awagwira. Chomwe chimachitika nchoti anthu aja akamatenga ndalamazo zimaoneka ngati za simple ngati kuti akubera boma koma ndalamayo ndionena kuti let's say munthu watenga 1 million. 1 million ija imayenera kunena kuti ipite pa chipatala pena pake ikagule ma oxygen mask igule mankhwala koma fati munthu uja watenga ndalama ija pa chipatala pacha pakhala shortage sipakhala ma oxygen mask okwanira sipakhala mankhwala ena ake sipakhala chani wina wake apeza kuti wadwala athamanga naye ku chipatala pa nthawi yomwe athamanga naye ku chipatala kulibe zipangizo zoyenerera chifukwa choti wina wake anatenga ndalama zija ndazipeza kuti anthu akufa akuzunzika chifukwa choti wina wake watenga ndalama. Ndi zimaoneka za simple kuti wina wake akutenga ndalama koma zimakhala kunena kuti zikupha anthu zikuchita affect anthu munjira zambiri zosakhala bwino. Nde maiko ngati awawa ku China wina ndi mzimayi uja ndinamfotokoza kale wa ku Vietnam anampanga sentence to death. Nde Liu uyu amuzenga mulandu mpaka anawuvomera mulanduwo atampatsa evidence yonse kuti mwakamupanga izi mwatonongera ndalama zokwana mwakuti saboma anamuchosa ntchito kenako atamuzenga mulandu anawuvomera iye anachenjera anathamanga kuvomera mulandu uja ndalama zonse zomwe amaba anabweza 3/4 anabweza kuna ndi ndalama zomwe ndamba izi ndakubwezerani chifukwa amadziwa kunena kuti maiko awo asasekerera right. Nde anampanga sentence to death koma pa sentence to death ipo atanampatsa 2-year reprieve kunena kuti pakangodusa 2 years usanalakwitsa china chilichonse sitikupha tikupasa life in prison. Maona chifukwa chonena kuti anabweza ndalama nkonampasa reprieve imeneyoyo koma akangopeza kuti palika milandu kena kale konse apezeka kuti amutani amupha sachedwa ndi ku China sasekerera. Nde china chomwe bamboyo anapanga chomwe watchuka nacho mwana wake wamuna anali chibwezi chifukwa chotiso sindinaphatikize kunena kuti mkazi wake amene anakwatirayo amene amamuthandiza kupeza kukwera maudindo kutani kumayambiriro iye atafika pono penipeni atakwera mkazi atamuthandiza musemu anampanga mkazi uja divorce anachita chipongwe. Mkazi wamuthandiza uja nkumapitiriza mangola ati amangoti ali ndi mkazi uyu kenako mwana wake wamuna anabwera ndi chibwezi chake kwa chita introduce ata bambo ono ali uwo kumuuza kunena kuti intsikana amene iyo aisa ndisangalasa mkazi woyipa mkazi ati kumangomunena kumudandaula kuti mpaka na umusiye sintsikana wabwino sungaende ndi ntsikana uyuyu mpaka mwana wakeyo kuona kuti abambo anga alimbikira kuti mkazi uyu anamusiya ntsikana uja iwo kwamukwatira ntsikana uja moti akakhala mati mkazi wawo manena chibwezi cha mwana wawo. Nde munthu wake mtima wake ndo udabwisa machitidwe yake koma imene ndiye kuchitika kutiko ku China Liu Liange apasa death sentence koma awuzati awakhululukira pakuwaphapo akapanda kupala mulanso mu zaka ziwiri. Nde imene ndiye ku China zikomo kwambiri.